nuko rero Irebe irateguye ibintu nko bavuze ko utari mu influencer ariko hariyo bamwe basubiye kugaragara mu byo Irebe yateguye notama nka Simbizi nibaza ko arimwe n'abandi Simbizi mwarajanye muri Tanzania byo yagateguye wo utarimo ntibabwiye gituma batashizemo ubundi bavuze umu influencer babashatse kuvuga iki kuko hari benshi gushika n'ubu nanje muri abo benshi ndimwo bavuga ati umu influencer ni giki umubonera kuki sindonka inyisho urafise ngabona yego umu influencer afite kirafise meaning ariko nta gipimo gihari tigute kubera ko umupira kandi n'ubu turakubona muri emission tubaza ko n'ahantu hose gira ni wowe n'uwo mupira kubera ko uwo mupira kivyo umupira ni Mupfumu yawumpaye nagiye kumubaza ingene nokora hit hama Mupfumu bon nabonye agira ibintu sinabidekriva neza ko sindavyibuka neza ari akantu k'akadobo Bonjour, bon après-midi, bonsoir. Biravarara umwe wese aherereye. Muhundi rero ndabaramutse. Rero wese muko muradukurikirana ndabagumbiriye. Nawe muze kudukurikirana mu nyuma namwe ndabagumbiriye. Nhimbaza Felicia kuri micro ya Akamo TV. Kwa kundi nyene mwama mubigenza, kwa kundi nyene ndabibasaba, kwa kundi nyene mwama mutwitaho, mutwitwararika. Nuko Imana ndabashimire kubera ko ndabizi yuko mwama muri hafi yacu kugira ngo bigende neza cyane. Tubagire kugira sabone utarayigira j'aime commenter partage kugira ngo bigende neza cyane kugira ngo ico kiganiro gihereze mugenza gihereze mugenzi kumbure bigende neza cyane. Ndabashimira rero mwebwe mwese mwama mubikora kandi ndizera neza yuko mutazodutererana mwama muri hafi ya chuo. Imbere ya kamera ndi kumwe umusore wa wundi w'umupira sinzi ko bumaze kumubona reka ndamuhikaza bakira anabahe mwiriwe na mwaramutse kaze cyane nurije ndabakira urabakira jewe ndabakira nawe urasubira kubakira okay nimuze ndabakire mwanya mutaraza ntacu ndabandabara mukiza muri hose Mr. Mbona wa muhungu wanyu wa muhungu w'agapira aho uri hose siko agapira ubundi kariko n'igiheko wayo okay gira neza mbona gira neza wabibona ico giheko ico ni giheko ico nyene agapira karimwe ibirozi ndakusarisha agapira karimwe ibirozi anyway nizere kumeze neza ndashima Imana imbeho ngo ni kiwinter nari nkumbuye kina nkibi zuba ryari turembeje sana aba influencer ubundi barafatwa n'imbeho guys ndi mu influencer ndavyanse ndi mu influencer uravyanse akakaye ndavyanse wazi gituma Jesse sinzo kwita mu influencer abafana batamunyise nta iPhone ufise twereke telefone ufise twereke telefone ufise phone yangu ni ya bulofa sana phone ya bulofa sana akundi zia okay ntaco zia video uzikora gute ndashutinga amaheritinga nkoresheje ivyuma izina kurirondera n'ibintu bigoye izina kurirondera n'ibintu bigoye biravuna bravo umuntu aravye ibintu dukora kugira dushike ko byo dushitseko n'ibyo tuba dukeneye gukora kugira dushike ku bindi tarashikako impambara idasanzwe anyway reka rero kumbure hari abakuzi kuri Mr. Mbona bumva yuko bakeneye kumenya vyimbitse avuga ati je turakeneye kumumenya kumbure niko kanya tumuronse izina giwe ryaje gute bimeze gute mbe niryo zina giwe abavyeyi bamuhaye cyane bimeze gute Bon izina ryanje kwanza sijya abavyeyi bamuhaye nta naho nyahuriye ntibinaho kwame gusa arashika mu gisagara karondera izina giwe bwite nashitse nefise izina abana rya ruguru sana nturi mvukira Mbona nturi mvukira tureka kuvuga kamera abo mutari mvukira no kumwe uranze ko nabiko
umustar atavuye ruguru ata credibility afise rero n'ubu ndatinya kuvuga ko ndimvukira biragoye cavuga ati ntiyapambanye ariko ni bon ndewino I'm proud hama en fait Mr Mbona aho ryavuye ndi umuntu ari authentique mu post yanje simpindura iciyumviro kugira abafans canke inde ambone ukundi ntari nuko nyene ikintu mvugiye kuri kamera ko ariko kiri nimba ngize joke ikintu kidafyinika nuko mbasanzwe ndahigira ko joke mu buzima busanzwe nimba ntazi iciyumviro ikiniki nuko ari ico notanze twicaranye ku amaso mu yandi nta kintu ushobora kuvugira kuri social media ntavuga amaso mu yandi so mvuze mbona bisigura nimba ndi kuri social media ikintu cose ndabaha ikintu kindimwe si ikintu nagiye kurondera mu bicu hariya ni ikintu kindimwe numvise noserura hamwe nkagiserura rero ndabwiye mvuze mbona bisigura mbona uko ndi ubilatinge ku kuntu meze hano abantu bameze nkanje tukajana community yanje hama batameze nkanje nawe nyine bakandaba ntaco abatabikunda hoshi abatabikunda ni hoshi ni ku mpande muje ku mpande uretse ikintu nemeye kubera ko n'agapira kuva je aho natanguye kuraba ama video yiwawe yose nako gapira rero nciye ndavyemeje kubera ko nyimba ari ako gapira nako gapira nyine muzoguma mubona kurya mumbona kuri social media niko mumbona no mu buzima busanzwe ariko ntaco turakagaruka ko gapira ariko banzumbwire vyaje gute kubera ko uno musi nyimba mbona ari ahantu hatandukanye tumona ku marezo sociaux ni kubera ko ari izina yanditse ni kubera ko ari ikintu kanaka amaze gushikako kandi ariyo n'abantu benshi basanzwe bamukurikirana ndetse ayo afise n'abafans biwe bamukurikirana igihe cose vyaje gute yaravyutse yaravyisangamwo cyane so actually nta muntu avyuka nta muntu avyuka avuga ati wongera mbi mu content umurozi attention hari umuntu bavuruguta umuti kakaba kakoza ako gati akavyuka yisanga novuga mu masezerano uburozi twe nituroga oya nyene nanje ndakubwiye umurozi uwo muntu karakunda karacama hari igihe gacamwe ariko siko vyagenze kuri jewe na ndi umuntu akunda ku explore ibintu ni kuvuga nama ndondera yo gukora ikintu gishasha ntahora nkora so ico gihe rero sinzi ukuntu vyangiye kuko nyene sanga ndiko nkora video kuri social media sanga shooting aka video nikatotse nkagafuta shooting nkafuta rimwe nkapima actually hari ibintu nagira kera kuri Facebook nshaka amafoto montage imwe abantu boneka imwe kandi nkayigira ndayibona kandi abantu ngerageza kugira amafoto keza ngira montage yene avec le bio kwita montage boneka mpagararanye n'umwami kazobongereza tarapfa ndabibona za montage usanga uri mu ndege fise figutya kuri Tour Eiffel ndi mu ndege montage boneka nahindura kala kugira aboneke yuko kala ari zimwe urumva and then karatoka mugabo uko kubigira gutyo bandiko nigira nko editing amafoto ndabikunda hama certain time ntangura kwiga ku editing ama video nayo kubiga navyize gute natanguriye kuri TikTok ndabona kaya kantu kararyoshe yo gufata sound ugakorera ko video ndabigira rimwe kwanza video ya mbere mwengo yari aka video imwe vyama tongue twister ivyo vy'ifraze usanga bigoye kuvuga akavuga acangana na je video ndiko ndabisuramwo vyana abantu ngomba kuzeditinga nkazifatanya nkaziposting and then yo yaba video yanje ya mbere canangura kubona iz'abandi nabo bagira kuri TikTok bakoresha indirimbo bakubita akantu ka geste cy'agatambiki bati ntegeza kuri reka subire ndagenda ndabipima rimwe kabiri video zisa nabi sana video yawe ya mbere ntizosa neza ni 10 ntizosa neza uzokora video nziza byafasha umwanya utari muto ndakora video ya mbere ya kabiri ya gatatu
and then hacaza canangura kuronka ama likes nkoze aga freestyle ndiko ndarapa bien sûr sound yari imeze nabi cyo tuma kata trending ariko tumwe ndabona ko abantu bakunze the material iri muri iyo freestyle hama ndavuga ati nzokora kandi ndagakora utwamije mu twikodingira ku phone ndiko nigira mu base ya production aho Facebook wayihevye Facebook na TikTok kwazi TikTok hama ivyo vya freestyle birandisha ko yanida kuja kuboroka pana kuboroka content ibintu bisanzwe sana ku muntu asanzwe amenyere kwandika indirimbo ahubwo le fait ku ni recordinga ku phone muri app ikora nkagira nka production y'indirimbo ariko no ku phone ko ari tabari mbindi nyene bikamfata umwanya navuga ati bisimo bikora kenshi canangura gukora lip sync kuri TikTok nyene ku video ndabujwi bw'andi ma movie yaba ikirundi ya gifaransa canke ibiganiro nkasubira nkakora video na acting akora ayo majwi yabo nazo ziratangura kuraba ndibuka video nk'iyo niyo natanguye gushikana ko ama likes 70 kuri TikTok 70 aguma ndabiraba iduga nkaguma ndakubiraba ayo video yari iyi aka video nagize ku majwi ya ninde aka video ngo bona ubwanwa bwose gutyo nguru n'urukundo rujojo ibintu ndayibutse ninde ama likes 70 ndaba iyo nundi ya commence ariyo nundi ya sharing ari ndavuga ati biratanga uburyo hama Instagram ndatangura nanje gukoresha ijwi ryanje nashira phone ahantu avuga ndetse zitangura gukundwa kurusha n'ibyo gusanga amajwi y'abandi ndabiguma kuko nyine ndabikora and then kuva kuri TikTok kugira nje ku yandi platform ntagucire mu gato aho hari ryari hari 2022 okay hama chaba aka video kamwe aka video nuko ntibuka neza ariko umuntu yaciye akomanta kuri TikTok ambwira ko gakeneye kuri IG avuga ati atangiye kumamagara kuri IG na c'est bon kwera IG harabura IG harabura ndati ambwira ngo ndagatware kuri IG avuga ati it's time ndagatwara kuri IG cakara kundwa ntango yo kuzenda kara ko nyene wakoze cyane ako nyene kuri TikTok nimba umuntu nimba yibuka je ndamwibuka nitwaye tunazinanye gusana n'umuntu azwi natari mu entertainment n'umuntu nyene sumwefluence n'ijyango rimwe arazwi Irebe big up hari hose sumwefluence ni juste yuko kwa nyine wayi none utamuvuga rero ndumva yuko ari ikintu kimwe yakungukiye mu buzima ashobora kuba atabikunda okay ariko sindavyibagira big up kuri wewe ashobora kuba atabikunda gusa rero ndabitwara kuri IG ntangura kugenda posta hose kuri Instagram naho ndabiga buke hama navuye kuri Instagram nja kuri Facebook mbonye yuko abarundi bari kuri Facebook ni benshi kurusha IG na TikTok and then shitsa nkabona uvideo bwanje uko butembera ku ma status ya WhatsApp uko butembera mu inbox y'abantu ndavuga nti hari ikintu no kunguka abo bantu bashoboye kuba bondonka ku ma platforms yose ko ari nkuba yibonye kuri status ya WhatsApp nashaka kumfollowinga kuri status then ndavuga nti reka ngabanye wambana kuri WhatsApp nguze wambana kuri social media abakoresha Facebook badakoresha IG badakoresha TikTok ndajya kuri Facebook ndatangura ndaposta naho nyine mbona abanyakiriye neza kugaye ndi eza video zakunda and then hacaza kuba kantu ko gupopinga igihe nkora aka video k'ibiyeri vyanje aka video ndibuka igihe tugakora actually n'umukobwa twari dufite programme no gukora ama video
Wow, ndi umwana frigo imugwako uca. Umunsi ndibuka twakoze ama video nkane. Ayo oyane muri ayo ane abiri vraiment yara popins. Hariyo imwe imisi manzi. Kuri video yiwe ira popinga. Hari ibiye ivyanje hari video yanje ira popinga. Hazi ni twagize bon imwe yararabwe kuri Facebook no kuri TikTok ariko singizo zibiri. Rero iyo ibiye ivyanje byaranjoheye cyane kubona ahantu hose ngeze bambwira ati byabibere wasanze byamenetse byose wasangiye nko muri ugasangiye nk'ahantu ndi ku munsi nari ngiye create account muri bank hajya mpedije byose amaformalite yose ndayahejeje ngiye cyambwira ati tugende guri ibindi biye ibaze rero biraryoshe sana batangura mu muso nkabona nko muri family turicaranye n'umuntu akacabwira nkamutama atsanze kubona aka video k'ibuko nuko mbona ibaze urumva yabiryoshe sana bazo ukunda abantu ntiremenyego byamara ibintu biryoshe sana imisi yose nta muntu abimenyere wow aho rero uko urandika izina uriko urashaka donc novuga yuko uriko uragerageza kugira ngo urondere aho ushaka gushika nkaho Mr Mbona ama challenge oba warahuye nayo kugira ngo uno munsi aho ushitse ubu we witwe uri Mr Mbona hari abantu bamwe bariko baragukurikirana ni nkaya so cyo mbere ni equipment ibikoresho dukoresha birazimvye umuntu ambwiye twicarane ndamubwire ibikoresho nkeneye kugira nshobore gukora mu video uko nshatse noroheye iki okwiruka urumva bivanye n'amahera tubikuramwo nayo tuba dukeneye kugira tugure ibintu dukeneye mu buzima bwa misi yose niba bingana rero turahura n'ikibazo c'ibikoresho ikindi kirenzaho nibaza yuko ari ukuntu iyo kibitangura abantu ntibagufata bose yayo kubera bafite bikora abantu benshi aberekana example itariyo ugaca usanga umuntu aje kwibaza yuko abantu bose babirimwo ariko bameze ivyo n'ibibazo bibiri duhura navyo turakubona cyane ko uri kuri TikTok cyane nibaza ko ariho hantu ukorera gose hariho n'ahandi ndukuri biravana afite vana amasezo hari igihe cha TikTok jewe novuga nibaza ko rero n'ahantu benshi bariho batangwa kukubonera kuri TikTok impamvu ndayibajije nico nakahe kamaro kuri mbona ka TikTok ufite TikTok ikintu ca mbere ubuza akamaro kayo TikTok ifise social media zose zigira algorithm TikTok rero yazanye algorithm yayo ikanga abantu urumva ni ukuvuga ushobora kuza uri uwo ari we wese ikakuduza ikakwereka abantu ikaguha aba followers urumva ivyo rero ni ibintu bigoye kandi byari bigoye kuri ama platforms kuko iyo algorithm uretse yuko byari ibintu bishasha ku bantu ni ukuvuga ushobora kuba uri umustar gute uzwi gute ufise abafans bangana gute ukaja kuri TikTok ugasanga udakoze video nziza ntiyarabye mugabo akaza umuntu video yiwe ya mbere ifite amamiliyoni y'amaviews urumva ni algorithm yaje ari ikintu giteye ubwoba ku buryo IG Instagram yarayiganye YouTube irayigana ku ma shorts Facebook irayiganya nico kimwe n'imeta yose ku ma reels urumva ni kuvuga bazanye algorithm ishobora gutuma umuntu atazarira ati ngo nkene abansupportinga aje kuri TikTok akabazi yuko nzokora video nziza gusa aca yipushinga donc arafise base yo kubaka fan base wow tuze rero ku mupira wambaye uyu mupira wambaye just ndoreka kugenda nawo kubajije kubera ko umupira kandi n'ubu turakubona muri emission tubaza ko n'ahantu hose gira ni wowe n'uwo mupira kubera ko uwo mupira ivyo mupira ni Mupfumu yawumpaye nagiye kumubaza ingene nokora hit hama
Umupfumu bon nabonye agira ibintu sinabidekriva neza ko sindavyibuka neza ari akantu k'akadobo n'akandi kantu kameze nk'inkoko mugabo iri bizarre ukuntu akora nyine ashiramwo n'akandi kanajegeza gutya mbone zidagujiremo bandaye then akora agapira ahantu nyuma yiwe arambwira ati akaaye uzokwa mukambaye ahantu hose uzoboneka ku izina rya Mr Mbona ahantu hose uzoboneka ari wowe uhagiye ni ukuvuga ari ku TV bazobona umupira urabona ko nawuzanye ari muri video ari muri event bagutumiyemwo ari ikintu cyose uzobonekamo uzoba wambaye uzoba uri sure yuko ico kintu kiza gukundwa Sesinetse bazana ukuntu baguma abantu wenye muri make ndiko ndavuga ibintu bakibaza ko ari blague oya ni blague mbona vyave ibanga ry'uwo mupira nzorivuga ntihagera umve rero ariko mukurindira twe turafashe ivyo murafatira reka nakoye akoca tugashira kuri TikTok shira ko ni bon oya jende kine mbona vyavure kumenya umupira aho wazanaye ni umuntu yawugwaye ni uwo mupfumu yawugwaye nkuko bivuze cane actually umupira nivyo yari kado sinawuguze ariko uwo muntu yarakomeye kuri wewe uwo muntu yarakomeye kuri wewe bon c'était quelqu'un murayo yakibintu nyene bitari biki c'était quelqu'un hama ngasi yo byatumye ndagukoresha ama video uko nararavye natanguye posta video imwe ku munsi ni ukuvuga iminsi yose narafise video yeditinze yo guposta ni ukuvuga ama video ayo nigenda kwanza narigeze kwa posta kabiri ku munsi ari 18h ni ukuvuga mu mwaka ama video hafi amajana 8 ndabisa video arenga igihumbi atembera mu ego bra urumva ucura ayo ma video amajana 8 impuzu mba nambaye ibaze nazikora hazoro yashitse kwiyorohereza certain moment nabonye yuko ibintu byo guhindura impuzu byananiye cavuga ati okay kandi hakoza barakubwira ati mbe izo mpuzu nizo wampamwe pomye kwaca bakubwira ati ako gapira kamwe ukamenyera niyo uniforme yiwe ndabona yuko rero ngira mfata impuzu imwe ndagira n'uyu canke n'uyu hama ntore impuzu imwe nzokama nkoresha ama video cyangwa kuri ibi kubera amabara nkunda ifise amabara nkunda no kuri kafe hanini amahuje ubona ko nambaye tunwara ibintu byose usanga kenshi ngenda ibintu bya noir ndatangura ndakoresha uyu mu masanga rega bya bintu nakora bije kuba byiza kuri je usumba sana na umupira wavuye n'ibyo mupfumu byari byo kwaje bari kuki bakwanka yo kwa umupfumu urumva rero duha ibintu byagize n'abapfumu umwana mwiza sana ariko by the way twebwe tuba dukeneye kubona tujya tu video tuba dukeneye kongereza imisi yo kubaho tuba dukeneye gutwenga umupira naho uzanana ku bapfumu nta kibazo bene simbizi ntiyabavuga yuko siri imbere nzomugira publicity imbere umupfumu ndeye dusinye contract gusa ariko ntimumfatanye n'ibintu by'abapfumu byane ntabyo njamo anyway rero ikintu nzi mvuga yuko ico kintu canditse izina uwo muntu yamaze gushika ahantu hatandukanye yaga irorganije ikintu turakubonyemwo nk'umuntu nyene w'umutiktoker turakubonyemwo turumva nyene ko ibintu biriko biragenda neza turakubonye muri ico kintu nyene no muri Tanzania bivuze iki kuri wewe vyungutse ni iki cungutse kuri wewe kuri ivyo bintu yagategura byari biryoshe kuko actually harabaye link twaplayingako nk'aba influencers yego iyo link bakatubaza ibibazo kugira bumve si hema uwo muntu azi ivyo arimwo rero rero twabonye twagiye
nuko twatowe muri benshi badukubise ibibazo by'umuruturutu abagabo ejo nzi ko bavyorganije gusa bisanzwe hama baratora kanaka tuzojana cyo gutora burya n'icoroshe kuko mu Burundi abitwa aba influencers ni benshi gose ahantu hose uzobona batoye nico gituma uzokwama wumva hari n'induru ngo mwatoye abiwanyu ngo mwari gushiramwo naka ni kubera turi benshi umwe wese abafise abakunda ni atababona hamwe hazoba havyutse induru urumva ariko uko bagize nibaza ko ari vyiza kurusha uko twari tugiye kuryoherwa twari tugiye kwiga twari tugiye mu kazi urumva rero bamaze gutoramo abazi ivyo barimo bisigura yuko baba bari sure yuko batagiye guta umwanya urumva ari experience nziza cane twarebye ibintu bitari bike mvuye hariya nashitse naplika ibintu vyinshi kwicarana na barya bandi 9 kuko twagiye turi 10 kwicarana na barya bandi 9 vyampaye vyarambere narakoye ivyigwa vyinshi kandi byaranyeretse yuko hari inzira nyinshi zo gukora akazi kacu ko sanga afise inzira nkoramwo ibintu ngasanga undi afise inzira akoramwo ibintu undi inzira akoramwo ibintu ugasanga ngiye kubifatanya vyose bibyarira iterambere ridasanzwe nzobibona noneho twarabibonye kumbure nibaza ko ari ibintu bikanaka ushobora kuba warungutse kuko twarabonye aho mwahanageze aho mwicara mukaganira mukiga nibaza yuko hari ahantu ushobora kuba warakuyemo ikintu ibyo twagira iminsi yose nivyo mwagira iminsi yose harabaho no kuja gukina ugakina n'ibikoko ndimo ibintu no gukina harya nivyo bamenga baba babatumye yaga ayo mwabonye zibyo twiruka ko harya twari mu vyigwa vya content kwiga burya munsi ndibuka yari kwiga teamwork ko nta muntu yikorana twagize amatimu mugira amatimu nivyo tukiorganiza tukarondera content tugaplanifya tugakora urumva ndavuga nawe n'umuntu ariko arabona mwishamba yari kariga kubera iki none wavuze ko utari umu influencer kandi wumva bagukuye muri bo sinavuze ko ntari umu influencer wavyanse navuze yuko ntazovyiyita ushaka ko umufana ari wazobikwiyita bazobinyita umuntu yabonye ndamwinfluencer niwe azonyita umu influencer umuntu ari nzokwita umu influencer kuko je shobora kuba nta nawe influencer ugasanga n'ababimbwira barambesha urumva ikintu je nzokwama niyita ni mu content creator kuko ndakrea content kandi byoshe ndabizi nimwayanka nzoyikunda nampaka ndandika indirimbo kandi nanje like wanje urayishiraho nzoyikunda urakoze cyane ndiga twikorana rwacu twese mukere kanye ego yes ofete cyo ko ncumu influencer kimo yaragiharira ko gose bikirabe gupima twaguha nk'akantu kreye bunyene ogace ndira kamera ibyo mu kiganiro ikora video yanjye ndabikora ucibikora nyene ntushobora kubirondera hanyene nkora video live from yindi nimeka phone nuko nkora ama video cyamufata ko ukoresha kamera ntukoresha kamera nkoresha ikiri hafi ari phone ndayikoresha ari kamera ndayikoresha guys nkora ama video menshi abantu barambwira ngo nkoreshe kamera nkora ama video menshi niworo nk'iyo kamera sino ikota iyo ubikoresheje uruja kuyikota oya vrema ba diaspora tuguterere tugure kamera oya vrema bantu b'Imana kamera ndagusabire mbona bantu b'Imana kandi rero abantu biwacu n'abantu b'ubuntu abantu b'umutima mwiza by the way kandi ndabakunda iyo ndabasavye hariyo bamwe bahora babitwereka mu bikorwa bantu b'Imana uyu muntu muramuzi ni umusore w'igihugu ni umwana w'igihugu ni umuntu rimwe vrema kumbura utamukurikirana
uhiyahiye ukamukurikirana ni umuntu akuryohereza mu buzima bwe bwa misi yose. Rero bantu b'Imana ndabasavye kamera vraiment iri ku mafaranga ngahe mbona? Si kamera gusa ni ibintu byinshi cyane. Ni ibintu byinshi oya ntaco baterera ivyo bafise kizoboneka. Ni kamera na micro. Ibintu byinshi sinabihereza ngaho ko hariyo kamera hariyo micro ndakoresha lighting. Ndakoresha amatara ya lighting ko hari igihe usanga tuba dukora ari nko mu nzu hirabura tugakenera amatara iki n'iki urumva ibikoresho ni byinshi ariko uko ushobora guterera bikuvako biva ku mutima wawe shima ikije. Ariko ntaco tugerageze muri bike tuzoba twaronse ndabizeye ko muzobikora. Arico office wongeraho kuri ivyo zirabashimire ga bazobikora. Murakoze cyane kwitanga kwanyu. Nizere yuko muzobikora kandi ndizera neza ko kumbure murahari kubwiyo kandi murahari kubwacu ndazi yuko mutegera munanirwa mwaba muhari kugira ngo mutunezereze. Ndabizi ukuboko kwawe kuzogira ico guterereye uro musore nibaza ko azoshika kure. Nuko rero Irebe irateguye ibintu nko bavuze ko utari mu influencer ariko hariyo bamwe basubiye kugaragara mu byo Irebe yateguye. Notama nka Simbizi nibaza ko arimwe n'abandi. Simbizi mwarajanye muri Tanzania byo yagateguye wayi wo utarimo ntibabwiye igituma batanshizemo. Ntibabikubwiye ariko nibaza yuko ni kwa kundi nakubwira turi benshi je sinzo kwidoga ngo ntibashizemo kuko turi benshi gose niyo bashiramo jewe still hariyo aba batari ko bashizemo abaca tuja kubaza ngo ko batagushizemo ni ukuvuga yuko nibo dushamwe twese ngo bikubona cyangwa usanga hari ibyo bababwiye mukore ugasanga mbona ntabyakoze ugati navyo birashoboka ko je ndabibonye biriko biravuga. Ntiwamenye niyo byaciye. Yego basi no kwidoga ngo ntibashizemo kuko sinzi ibyo baravye sinzi igituma batanshizemo ko hariyo n'abandi benshi batashizemo kandi twari gukwigwamwo. Rero nibaza yuko dushigikira barimwo nabaye ko bironderera ivyabo kandi big up kuri bo kuhaje ibyo wa mbere ndamukeze. Ubundi bavuze umu influencer babashatse kuvuga iki kuko hari benshi gushika n'ubu nanje muri abo benshi ndimwo bavuga ati umu influencer ni giki umubonera kuki sindonka inyisho urafise ngabona. Yego umu influencer afite kirafise meaning ariko nta gipimo gihari tigute. Umu influencer means umuntu ari kuri social media atanga content kuri social media iyo content ikimpact abantu bakamukunda ku buryo ashobora kuba iyo influencer gukonsoma ikintu cyangwa gukora ikintu. Turamaze kubibona kenshi ugasanga umu influencer agiye kurepresenta company kanaka abigura amaze kubikora Beni ba Delisha nakubonanye muri kumwe yari bank Gina muri contrat vital. Ukaba wo ushobora ku influence umuntu gukonsoma ikintu cyangwa gukora ikintu bivuye ku kuntu asanzwe akurikirana ibintu byawe akabikunda bakunda ukuntu umeze rero kuri social media. Ibyo rero ni ibintu bitagira igipimo kubera iki content irahari urabikora nta muntu abiharira ukubwiye ko duharire ndakwereka ati turi kuri page yewe content ni video ya mbere ngo iyo ngo ni text ngo iki rero ntariye ariko uvuze ngo kuba umu influencer ni ikintu bama baharira ko kuko nta gitigiri kiri exact cy'abantu umaze ku influencer baharurirako. Urumva umu influencer mu Burundi tumuharira ko gute ntaranye influencer aba yataranye influencer cindamukura ko credibility yose. Hari abandi amaze ku influencer aramaze guposta afishe y'igiteramo umufollower wiwe akaja muri ico giteramo kubera yabonye naka azoba hari umuntu akaja gupima dufata n'umukwaferi
akaja gupima umukwaferi kubera yabonye yamuwe wa influencer wiwe urumva je nimba ntari muri community yiwe ntibimpa uburenganzira bwo kudecredibiliza ibikorwa vyiwe urumva hari n'abavuga ati ngo influencer ngo umuntu ashaka kubaforongwa n'abantu 200 gusa muri ivyo 200 nimba hari nko batatu bakunda ivyo baha bakabumva yuko yoba impacta gufata decision kanaka mu influence rero je muri bajya bose sindabazi bose arabo ntazi ariko abonzi ndazi yuko abonzi twamanda n'abantu page yabo ndazi yuko ari abantu bashaka influence umuntu rero je nta muntu nza kuja kudecredibiliza biga kuri bo biterera imbere it's okay amahoro menshi kandi ndumva ko basabiye ni rwa rukundo nyene mu bisanzwe rwa ruhari kugira ngo kanaka supporting mugenzi we ndetse nashobore no gushika ko kabona wowe no musi kintu utakirimo ariko kanaka kirimo mushigikire kuko urumva mwene data nyine nkuko tubibona twereye turagira ku musozo kugira ngo durangize kino kiganiro ufise aho uri kurashika donc ufise naho ugamije gushika imbona kazoza yawe niyihe sinzara nzobandaje mu gitondo mbona kazoza no kuvuga gushika he gushika bon je nibaza yuko iyo video wavuze yuko wakoze mu bihumbi 2020 2022 mu bihumbi 2022 ifise no musano yagushikanye hari umuntu ushobora kuutazi nta avutanazi ariko no musi wakabakoze ni nkuko rero hari n'undi muntu ushobora gusanga undi utokwitetse niyo mbona kazoza ukavuga ati jewe aha hantu ndahibona ico nibaza ko twokirekera Imana ico tukibaza wa Mupfumu je nibona muri kubu ndabona aho ndi ntigera wibona donc ejo hawe ntigera uhabona ejo hanje basi ukahabona ndafise example nifya ndafise example nifya ndati ndabikeneye ejo hari yuko 2025 izohera ninje muheranga nuko izohera mfise maze ku impact abantu bangana uko izohera maze ku ushobora provide ikintu kiboneka mu muryango ariko kazoza tukarekera Imana na plan yanje yogira singende nyene ndiko ndabana ntazo ndiko ndaje ariko igikuru nico Imana itegura kunshikanako nico nshima muri byose wow rero no munsi kugira ngo usige inzira amavuta hari umuntu ari karaza n'umuvuduko mwinshi nko kuri TikTok nka Mr Mbona hariya nka jewe par exemple kanihe kakarorero ndakeneye ko kanaka ndamuryohereza igira iki ariko ukaba ufise ukungene wewe inkomezi byagutwaye ukungene wabigenjeje ukungene wabyisanzemwo nakahe kamoterera bariko baradukurikirana canka abipfuza kuzara uwo muvuduko kuri TikTok nyene nkuko wabigenjeje nakahe kajambo womubwira iga icara wige sana gatebe nzopfeje kwiga uno munsi niba wakoze video nziza igakunda ntiburi sire ko ejo izokunda izoca isaba kuguma wiga ukuntu baha ibintu biza kubaryohera still akantu nasomye ku mugenzi kuri story yiwe ngo ntuyimara ya social media no kuvuga ntuhindure ico uri kubera social media bagenda ukushaka yani n'ingizina ngo mbona ni kuvuga bakubona uko uri ubwawe nyene nimba wumvira yuko turagabasha nimba wumvira ko ikintu cirabura ntuje kuri social media kuvuga ko cera uzo buri kurihemukira wowe ubwawe urumva umenye ico uri umenye ko wiyerekana kuri social media umenye ibyo wemerewe kubona n'ibyo batemerewe kubona uzoca wiga content ubaha wow rero nibaza ko twese muri rusange ufite ico wotubwira abakunzi biwawe ndetse n'abakunzi ba Akamo TV na je mukunzi biwawe ndimwo nibaza ko ufite ico tubwira akajambo kanyuma dusiga inzira amavuta aho uri hose say kuba mbona ndagushimira
urakoze kandi jewe nzoza ndagusengera kugira utere imbere. Amen. Utere imbere je ndakubone kure kugira ngo ushike kure. Tuga amen. Amen. Amen urayifatanya n'uwo mupira. Sabisha. Cyane gose bicaye Rwanda ingufu. Amen n'umupira n'uyihonesho nikiye kinesho yo. Umupira ugizwe n'amamen menshi. Ibyo nkuru nahereye ko siyo umupira ugizwe n'amamen menshi. Warahezaga umupira byo nayo mpamvu ashika kure. Imana ntinyemerera kuja mu bintu nahereye ko. Yoma. Yemera kuja mu bintu uherejeko. Yemera kuja ko vy'amamen menshi. Reka ndabashimire mubwe mwese muko muradukurikirana mwanadukurikiranye nizera ko mushobora kuba mwafashijwe canke akantu kanaka gashobora kuba kabafashije ndabashimiye yari Mr Mbona na je ubwanje himbaza Felicia nizera yuko utubegera kugira s'abonner j'aime commentaire na partage kugira ngo tumenye ko tutako dutamba twirorera naho buta bye bye ciao.